بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Цхьа хаттар да хьадайта, Ӏуйра ламаз жамаӀатаца де. Цул тӀехьагӀа малх хьалкхийтта хьалайбаллалца Ӏо а хайна Даьла хьоахаваьча сага, хьажол деча сага луш бола маьл лу йоах Дала. ТӀаккха из маьл цхьаь ламаз дечоа бий, жамаӀатаца даьхала деза из обязательно, маьждиге хила веза, кхычахьа хила йиш йий. Илла салам деннача метташкара дӀа-хьа ца а воалаш вагӀа веза саг. Е дӀа-хьа ваьннав, да, пенах букъ теха Ӏохайнав, гӀанд Ӏохайнав аьнна, из маьлах воалий из, аьнна хьадайта хаттар да. Эггара хьалха вайна ма харра, хӀара ламаза Даьла хьоахавар суннат де деза ма дий. Но къаьстта Ӏуйра ламаз дечул тӀехьагӀа, къаьстта Ӏуйра ламаз дечул тӀехьагӀа из малх хьалайбаллалца вагӀар чӀоагӀа деза да. Имам Тирмизечо Сунан ат-Тирмизи яха жай да-кх, имам Тирмизи да, имам Бухари, имам Муслим, имам Тирмизи, дов боккха болаш бола салафий имамаш ба-кх ераш, 279 году венначарех ва из. ХӀанз 1440 ма дий, 1400 шу хьалха хинна болаш бола боккхий имамаш оал царах. Из пайхамара къамаьлаш дувцаш цо хьадаь жай да, цу чу цо хьадоаладаьд: باب ذكر ما يستحب من الجلوس في المسجد بعد صلاة الصبح حتى تطلع الشمس. Ӏуйра ламаз дечул тӀехьагӀа маьждиге малх хьалкхетталца Даьла хьоахавеш вагӀар деза хилар аьнна. Иштта доаладаьд цо из. ТӀаккха цхьаькха имамо дӀа ШафиӀий мазхӀабах Зайнуддин Малибари яхаш ва, кхо 400 шу хьалха дӀакхалхачарех, 500 шу хьалха хиннача имамех, إرشاد العباد إلى سبيل الرشاد аьнна жай даьд цо, цо заглави яьй: من أراد أجر حجة وعمرة كل يوم. Дала хьадайтача дийнахьа хьажоли Ӏумрат деча сага луш бола маьл баккха безам болчоа, аьнна, иштта. Цига пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: من صلى الغداة في جماعة. Ӏуйра ламаз жамаӀатаца даь, ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس, тӀаккха малх хьалкхетталца Даьла хьоахавеш ваьгӀа, малх хьалкхетар яхар, из малх арабала болалушехь Ӏуйра ламаз хила йоалл-кх. Малх кхетар, сатасар, малх кхетар оалар-кх вай. Цул тӀехьагӀа из малхий дискага хьаларадаьнна, кӀезига хьалайдалар да из. Сатасара эггара кӀезигагӀа 20 минот ӀотӀатоха еза цига. 20 минот хьаларабаьле бола. Ах сахьат ӀотӀатехача дикагӀа да. ХӀанз Ӏуйра ламаза ха дӀаяьлча, цул тӀехьагӀа ах сахьат далар. Цох оал из. ТӀаккха из малх хьалкхетталца Даьла хьоахавеш ваьгӀа, ثم صلى ركعتين, ши ракаӀат суннат ламаз цо дой, цхьаькха къамаьлагахь, من الإشراق, ишракъ ламазах аьнна доагӀа. Цхьаькха къамаьлагахь, من صلاة الصبح, من صلاة الضحى аьнна доагӀа. Ишракъ из малх хьалайбенна йолча ханах оал ишракъ ламаз, цу хана деш дола ламаз яхилга да из. Духьа ламаз да из фактически. Ишракъ ламаз духьа ламаз да. Из духьа ламазах эггара хьалха деш дола ракаӀатах оал из. Из духьа ламаз оал цох, аввабини ламаз оал цох. Ши ракаӀат суннат ламаз цо дича, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كانت له كأجر حجة وعمرة تامة، تامة، تامة. Дизза хьажоли Ӏумрати деча сага луш бола Дала маьл лургба цу сага, аьнна. ТӀаккха Тирмизис йоах: هذا حديث حسن. Ер къамаьл цӀена да, достоверный да ер хьадис. Цудухьа из чӀоагӀа боккха маьл ба, чӀоагӀа боккха маьл ба. Цхьаькха къамаьлагахьа пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: من قعد في مصلاه حين ينصرف من صلاة الصبح حتى يسبح ركعتي الضحى لا يقول إلا خيرا غفر له خطاياه وإن كانت أكثر من زبد البحر. Ӏуйра ламаз даь, цул тӀехьагӀа ше вагӀача метташка малх хьалкхетталца Даьла хьоахавеш вагӀаш, цо ха йоаккхе, цул тӀехьагӀа духьа ламаза ши ракаӀат суннат ламаз цо дой, форда тӀара чопаш миссел дукха цун къинош дале, къиношта Дала гешт дергда цунна, аьнна, Абу Давуда дийца цхьаькха къамаьл доагӀа. ТӀаккха из дизза хьажоли маьл хургба яхаш дола къамаьл-м жамаӀатаца ламаз дечоа аьнна, иштта белгалдаьккха да. Маьждиге дой-м дезагӀа да, Маьждиге дой, цӀагӀа дой а, ши саг волаш дой а, жамаӀатаца ламаз даьчоа да из. ТӀаккха къиношта гешт ду яхар жамаӀатаца даьчоа а, цхьаь даьчоа а да. Цудухьа из зухьа ламаз лорадар чӀоагӀа деза Ӏибадат ма дий, хӀана аьлча пайхамара Къуръан чу Дала а: «يسبحن بالعشي والإشراق», йоах. ТӀаккха «يسبحن بالعشي والإشراق» аьлча, ишракъ духьа ламаз да аьлар-кх вай. Духьа ламазаш деш ба уж дика къонахий яхаш дола маӀан да цун. ТӀаккха цхьа къамаьлагахьа пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: «إن في الجنة بابا يقال له الضحى». Ялсмаленах цхьа наӀ йоал духьа аьнна ӀотӀаяздаь. «فإذا كان يوم القيامة نادى مناد: أين الذين كانوا يديمون على صلاة الضحى؟» Къематдийнахьа цу наӀара чура кхайкар доагӀаргда, цхьа малейк кхайкаргда. Даим наггахьа къа яха еце, духьа ламазаш деш хинна болаш бола нах мичаб хьагӀовтта аьнна. «هذا بابكم فادخلوه برحمة الله». Ер шоана кийчъяь наӀ я, шоана дӀачухо аьнна, берригаш цу чу дӀачубохийтаргба, аьнна къамаьл доагӀа. Цу духьа ламаза эггара кӀезигагӀа цхьа суннат да, ши ракаӀат долаш. ДукхагӀа даржа духьа ламазах бархӀ ракаӀат да, диъ суннат да, шиш долаш. Цхьаболчар ялх суннат да аьннад, 12 ракаӀат. Де мег из, ну, диъ суннат даьр дезагӀа да, диъ суннат даьр дезагӀа да. Цудухьа духьа ламаз лораде деза, тхьовра вай яха йолаш йола оагӀув, хӀанз из маьждиге волаш вола саг салам деннача метташка кхы дӀа-хьа ца а воалаш вагӀа везаш вац из. ДӀа-хьа ца а воалаш, ший салам деннача метте вагӀача дикагӀа да, ког меттахьа баьккхаб бе, чоал когаш техаб бе, когаш дӀабахийтаб бе, дӀа гӀанд Ӏохайна аьнна хӀама дергдац. Цхьа кӀезига ваха хала хулаш дӀаюстар ваьнна, Ӏохайна пенах букъ теха вагӀа аьнна хӀама дергдац. Кертера дар Ӏуйра ламаз даь, цу метташка Ӏохайна, из малх хьалайбаллалца Даьла хьехавеш вагӀа, لا إله إلا الله оалаш, салот доаккхаш, أستغفر الله оалаш, Къуръан дешаш, из болх беш цу метташка вагӀар да-кх из. ТӀаккха из чӀоагӀа боккха маьл ба. Кхы а цхьа къамаьлагахьа пайхамара хьадис хьа ма доагӀий. Хьадис дийцар имам Муслим ва: «يصبح على كل سلامى من أحدكم صدقة، وكل تسبيح صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن المنكر صدقة، ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى», аьнна, цхьа къамаьл доагӀа пайхамара цӀерах. ХӀара сага дегӀаца 360 маьже я. Дала хьадайтача дийнахьа Дала ше Ӏуйранга ваккхарах 360 хӀама сагӀа хинна еза цо хам беш. ТӀаккха асхьабаша хаьттад: «Я РасулаллахӀ, тхога массане гемачий сагӀа хинна хӀама?» Цига аьннад пайхамаро: «سبحان الله сагӀа да, الحمد لله сагӀа да, الله أكبر сагӀа да, لا إله إلا الله сагӀа да, дика хӀама де яхаш амар дар сагӀа да, во хӀама де яхаш хьехар дар сагӀа да». Духьа ламаза ши ракаӀат суннат ламаз Ӏодича, цу 360 маьжена сагӀа денначарех ва хьо, аьнна, из къамаьл доагӀа пайхамара цӀерагӀа. Цудухьа валлахӀи, аьттув болчо жамаӀатаца ламаз де хьожа а хьожаш, маьждиге аьттув болчо маьждиге а водаш, из Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа, из малх хьалайбаллалца Даьла хьехавеш вагӀа, цул тӀехьагӀа ши ракаӀат суннат ламаз духьа ламазах дар чӀоагӀа беза маьл, чӀоагӀа боккха маьл ба, дизза хьажоли Ӏумрати маьл. ТӀаккха дизза Ӏумрати маьл малагӀа бар? Ӏа мел даь къиношта гешт дар. Хьажоли маьл, Ӏа мел даь къиношта гешт дар. Яхар чӀоагӀа боккха маьл ба из. АллахӀа из маьл бала вайна тавфикъ лолда, Дала нийса долда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.